Аџьаз, аиха ирылху ацәаҩычагатә маҭәахәқәа, ахаҳәи асаркьеи ирылху аимхәыцқәа, аибашьыгатә маругақәа, ажәакала, хәы змаӡам аҭынхақәа рыԥшаара алыршахеит Тҟәарчал ақалақь Џьанҭоу аҳабла иахьаҵанакуа иҟоу Џьанҭоутәи аԥсрырҭаҿ. Иара 1200 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит, аџьаз аамҭа иаҵанакуеит. Сынтәа уи аҭыԥ аҟны иԥшаан, иҿыблаан иҟаз анышәаԥшьлыхқәа, аҳаԥшьалыхқәа уҳәа усҟантәи аамҭақәа рзы аԥсуаа рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Иахьынхоз уамак иҳамбаӡакәан ҳаан. Уи изхароуп ҳәа ҳгәы иаанаго, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны Тҟәарчал ақалақь уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ ааны, аҭыԥ ааны, акәша-мыкәша зегьы адгьылқәа рыбганы, ириашаны аҩнқәа ҟаҵан. Усҟан уи 30-тәи ашықәс азыҳәаны, аколлективизациа аамҭа азыҳәан ашахтақәа аныцоз, шамаха усҟан уи археологиа уамак аӡәгьы дазымхьаԥшӡеит азыҳәаны, иқәганы иҟаҵан, агәаҩахь ауаа ахьынхаҵәҟьоз иубаӡом, хыхь иҳамԥыхьашәеит, уи сыгәы иаанагоит, иҳамԥыхьашәазы инадҳәаланы иаҳаҩхьоу маҷымкәан иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны аԥшаарақәа мҩаԥыргоижьҭеи сынтәа 12 шықәса шҵуа. Уи аамҭа иалагӡан иԥшааз амаҭәахәқәа реиҳарак аус рыдырулахьеит, дара аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҟны иҟоуп. Аекспедициа анхыркәшахо иԥшааз амаҭәахәқәа зегьы еиҿыдоу арыцқьара иахысуеит. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәеит, аинтернет хархәагақәа рҿы сынтәа Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны ахьы ԥшаан ҳәа ицәырҵыз аинформациа шиашам. Ус еиԥш иҟаз ахҭыс аҭыԥ шамаз хәышықәса раԥхьа. Ахьытәы монета хымԥада иҳаԥшааит, уи Александр Македонтәи ҳәа изышьҭоу иаамҭа иатәу, иара иеиԥшу амонетоуп, уи иҭҵааны иаҳкьыԥхьхьеит, амузеи аҿы иаҭоуп, амузеи аҿы ишьҭоуп, уи адагьы иҳаԥшааит ацәаҩыча иатәу, амаҭәа иатәу ахьтәы уаса хы абас ибзианы иҟаҵаны. Уи абни ахә иамоу акәымкәан, иахаҭа шыҟаҵоу усҟак ибзианы иҭыхны, аҟаза бзиаӡа иҟаиҵаз, инапала иҟаиҵаз азыҳәаноуп, уи хымԥада хәы змам акоуп. Тҟәарчал араион ахада илҳәеит, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҟны имҩаԥырго аԥшаарақәа аҵак ду шрымоу, урҭ аԥшаахқәа хәы змаӡам аҭоурыхтә ҭынхақәа рахь ишаҵанакуа. Издыруада, ҳара Тҟәарчал убри еиԥш аҭагылазаашьа ҳаур, иааҳартыр ҳара ҳхатәы музеи, абраҟа Џьанҭоу ирыԥшаахьоу хәы змаӡам аматериалқәа абрахь ииаҳгартә еиԥш, ҳара ҳмузеи ааҳартыртә еиԥш. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы иажәақәа рыла, Џьанҭоутәи аԥсыжырҭаҿы азҵаарақәа сынтәа ихыркәшахоит, анаҩс ргәы иҭоуп ацәыргақәҵа аиҿкаара, иара убас еизго аматериалқәа шьаҭас иаиуеит иҭыҵран иҟоу амонографиа. Асмаҭ Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.